Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dasyihao, annyeonghaseyo. Jumpa lagi dengan nasi bicara dengan unboxing. Kali ini perlengkapan untuk syuting. Ini ada lampu biar penerangan video menjadi bagus. Tapi sebelum kita buka, pesan-pesan bagus, pesan dari ibu, anak pintar pakai masker, jangan lupa ya, pakai masker. Baik, untuk pendek videonya kita langsung buka. Nih, oke, kemasannya bagus. Oke, terus kita coret dulu penerimanya, terus oke, ini dari Codemaster ya. Lihat sih, oke. Pertama dulu ini yang kecil, apa ini yang kecil? Waduh, barbell wrap, kemasannya bagus sekali. Codemaster, lapaknya nih, buka lapak nih, ada bingung bukanya, sayang lagi nyobek tuh. Kemasannya bagus, packagingnya nggak bayar lagi, bungkusan gratis, asal cepat. Emang aduh, lumayan susah bukanya. Oke, tuh aman sekali. Oke, oke, satu, oke, blanket di mana-mana, guys, minggir. Nah, nih, oke. Jatuh. Wah, ini satu. Ini oke, ini di atas bawah 4. Ini berapa kemarin, 16.000 kalau nggak salah. Jadi secara kerjanya begitu. Bisa dibikin kendor. Oke, oke, bisa, lumayan bisa begini-gini. Oke, ya untuk harga segitu nih bagus lah ya, 16.000 dari plastik, sebutannya plastik keras tapi masih ringkih kalau menurut saya, asal memakainya apik, rapi-rapi, hati-hati, itu nggak apa-apa. Oke, ini apa nih? Oke, ini casan magnet. Ini dapat 3 tuh guys, itu kecil, mudah-mudahan berfungsi. Mudah-mudahan berfungsi guys. 3, ada ini tuh kepalanya. Mudah-mudahan berfungsi, nanti kita tes. Oke, ini buka dulu nih.
apa ini, coret, penerimaan, nama jelas. Oke. Body master. Kenapa penjual kita biarkan? Karena kadang-kadang salah satu cara penjual itu ingin dia unboxing pedagangnya, minta kita unboxing supaya jika memang barang itu rusak, mereka mengetahui bahwa rusaknya dari mana, apakah rusaknya dari kurirnya atau memang dari sananya. Nah biasanya penjual bilang kami sudah cek sebelum dikirim barang bagus. Itulah lumayan lama bukanya. Ini juga udah terlihat kasar, kita nyobeknya nggak etis di video bukanya seperti ini. Nanti kita percepat nanti videonya kalau bisa lama. Nah penonton tidak suka unboxing ini, videonya tuh lama. Oke, kanan yang bukanya. Oke, ini mana atas mana bawah. Oh, tidak ada atas, tidak ada bawah, tidak ada atas bawah, jadi di depan. Oke, habis. Oke, ini perlengkapannya. Barang nggak ada yang rusak, bagus, selamat sampai tujuan, selamat diterima dengan baik. Oke. Oke. Jadi di kemasan ini kadang-kadang ada tripod di display. Waktu kita sebelum beli itu hanya tampilan aja, tidak dikasih di sini. Tapi ini yang menarik, ini dari besi, bagus sekali. Pernah beli itu lebih kecil dapatnya. Ini yang bagus. Oke. Oke. Oh, ini bukan. Mana? Terbalik sistemnya. Oke, pasangnya nanti aja, yang penting nyala dulu, apakah nyala atau tidak. Oke. Ini matanya nih udah parah juga. Oke. Juga menggunakan alah nih. Oh, tuh guys. Bagus guys. Oh,
Keren banget guys, keren banget, bagus. Matikan ya. Terus bagus. Terima kasih Kodimester. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Annyeonghaseyo. Jangan lupa masker. Nanti sama-sama kita buka masker ketika COVID sudah berlalu.